Hakane ke video ngan batai ya pi kumno ban yo ya OTR number ya kito ki bampat yo reference ID lane number ha message shwa bapin yo OTR number pi haban yo shwa ya reference ID lane reference number claim reference number pinamla ban yo ya OTR number ti kumno pin yo ya reference number kabanangkong pi haban register shwa na application NSP OTR haba pi register kan mau ban pendonkam da mobile number uba pi ya soalang lani link bar Aadhaar jongpi kenang ba pin yo OTP pimla ban pendonkam da number phone uba pimpat register bar Aadhaar jongpi kabaar haden ba pila dep register bat pendaplut barok ki badonkam na NSP OTR pin yo shwa ya reference ID lane reference number ya une reference number la khodro temporary registration number page hangne ha message pin yo arja ki message kawai ki tho your reference ID to generate OTR is r saw not live bat kumta terter kawai pat ki tho your temporary registration number to generate OTR is r lie not even real but kumta terter te kini baro r ki message kite kijo kabalai anda pilih ya reference number open your NSP OTR but let ha KYC by face auth but enter your temporary lani reference number nangta shon ya kadot khmat jongpi anda pilih adep man shondol hangta pin yo ya OTR number but password ro kumjo pin yo ye kini haka screen mobile jongpi ka NSP kan pharo ya OTR but password jongpi ha message ki bompat yo password pi haban lek ha login but enter your OTR but click forget password hangta pin yo password thamai ha message jongpi but enter yo ta password thamai anda pi login na NSP OTR te kene kadai kerukom lani ke proses kumno ban yo ya OTR number ya kito ki bompat yo reference number